Пархатарлӑ ӗҫшӗн пысӑк чыс. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе Чӑваш Енри икӗ тухтӑра кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Пирогов орденӗпе чысланӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑра тӑрӑшакан Сергей Ефимов. 35 ҫул сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хурать Сергей Ефимов. Хальхи тапхӑрта вӑл ертсе пыракан инфекци уйрӑмӗ ковид-19 вируспа аптӑранисене сыватать. Сергей Витальевич ҫинче уйрӑмах пысӑк яваплӑх. Вӑл республикӑри кӑшӑллӑ чирпе кӗрешекен сыватмӑшсен ӗҫне йӗркелесе килӗштерсе пырать. Шурӑ халатлӑ ӗҫтешӗсене кирлӗ те паха канаш-сӗнӳ парать. Ӗҫри тивӗҫе пурнӑҫланӑ май хамӑн сывлӑхшӑн мар, манӑн ҫывӑх ҫынсемшӗн, ҫемьешӗн пӑшӑрханатӑп, пӗлтерет вӑл. Раҫҫей шайӗнчи орденпа чыслани кӗтмен парне пулнӑ тухтӑршӑн. Пархатарлӑ ӗҫшӗн ҫапларах тав тунине хаяр амакпа кӗрешекен кашни медицина ӗҫченӗ илме тивӗҫлӗ, тесе шухӑшлать вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Юрий Марков.